Dwi wedi llusgo rhywun prysur iawn yn yr Eisteddfod ato ni rwan. Mae gennym ni Mei Gwynedd. Mei Gwynedd, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Ti'n prysur iawn yn Eisteddfod yn clywed. Felly ddeutha ni beth ti'n neud? Wel, dwi'n gweithio y cyngor teilwng yw'r, felly rhyw fersiwn roc o hwnna. Mae gennym ni gor enfawr a cerddorfa bod dim o hwnna. Gen i cwpl o gigs yn hun. Dwi efo Geraint Jarman hefyd yn y pafiliwn efo gerddorfa arall. Maen nhw'n brysur iawn, a dyn cwpl o bethau efo'r cerddorfa ukulele hefyd. Wel, sôn am yr ukulele, de? Ie. Da ni wedi clywed bod gen ti rai ukulele efo chdi yn fama, a oedden ni'n meddwl eich sa chdi yn rhoi chydig o tips i fi a Lwc sydd i chwarae? A dwi'n rhaid ar y string gwylod, tant gwylod o fanna, ar y trydydd ffret, oce? So defnyddio top y bysedd hefyd, oce? Ma' hwnna'n cod, fanna. Ti'n meddwl bod fi'n gallu chwarae ukulele barod? Hwnna dyna, ie, dyna dwi'n lyfio, dyna dyna gallu dysgu pobl o bob oed, plant bach i bobl hen. Reit, dwi'n meddwl bod ddylen ni gael go wan ta. Go wan ta? Dda ni chwarae'r cordiawd yn gyd i benderfynu. O, no, dwi'n gorau dewis. Pwy sy'n mynd â hi, Lois yn erbyn Lwc. Pwy sy'n mynd â hi. Yn chwarae ukulele. Oce, so Ond dwi'n gorau dechrau? Ie, wrth gwrs. Amlaen. Rhaid te, barod? 1, 2, 3. Wna'n unig cyfansoddi car bach newydd yma. O, bis anghywir, as i dad. Na ni. Pulled it back, recovery. Oh, that's well. Nice. Stuff of dreams. A ti'n gwenu hefyd, so mae'n rhan bwysig. Mae'n chwarae'r ukulele, ti'n gorau gwenu. Can newydd, ar Spotify, wythnos nesa. Oce, nawn ni half sy'n yma, ie? Felly, pwy sy'n mynd â hi, Mei? Sorry, ni'n ukulele glas yn mynd efo. Sorry, ffafrio fe yma, dod o. Oherwydd y lliw? Ie, sorry. Na, oherwydd y talent, Lwc.